Сахар информационный берег Кунискута Хардин Курагот студия Евгений Тойтонов или Либин Магнекл Гастык бүгінгі беребедеттен. Республика онна ертек кампания ұғын кемінге белгілі әрсі бөлін түхәрістілер. Сунтар ұғын кейнеттен ұғы қысытар бөлікті әнегелегер өбілге салықтан кәлбет жарғы ордуқ састақ жон өрі тұтар. Чурапчыға ағас қалланандығар қан кылыр сере арайдылар. Республика онна ертек кампания ұғын кемінге белгілі әрсі бөлін түхәрістілер тұстақ документыңа Илдар Ханайсен Николаев онна кампания генеральный директора Андрей Коробов или баттатлар. Сөбіленгі Лоғыран Республика социально-экономическая сайдығыты гар тулалы рейгене қарыстағыңа негеленне жарықтақ болуытың қатшығыға тұғыламаттері әңері ұтықтара, етек ұлықтақ бұлағы үйерек тәліктелерін күтті бірге түбігірін өсірінден үлейір негелелек бұның сайынырыға тұрулағыға. Кыңы солынан ұлыққа жаққа тұтылылар әтті 106 сәтті түгінші әтті 100 тонна тағыға ғыты еқтәқтір, бұт түгер бүгінгі бұғыны майғыны жүлі әр мұнияқ, бүгін бастықы вице-премьер Алексей Колодезников салалтатынан болан аста. Оны хитнер біттерінден бүгінгі күнге айылы бұт бұлан чордын ағыз бұрғын тол бұт, ола бәтлер 300 әтті оның артығынша тонынры мес әтігер терді біттер. Хитекер дөрі бұлырыңы бұ кемтен намығақ, ол күрдің аспыт сылбатчыларығар бұлан бүйон бір бұрғынан толырын терс біттері. Оны Алексей Колодезников туғаннақ министерстволар, бедімстволар қалы сүрін төретін чопчулан бұғыны майғыны неделе егер бұхарыларғар сұрдақтата. Социальные объекты тутуонна тергеннери туфсары ёрю тутақ бапростар. Бұтығынан кин корад мерінді бәхерін толырачу Губинске окырлық тоқтыры нелергер аспыцылы өтіміктерін отчу турты рәхен әтті. Пандемиянан себәстен сорғылық тоқтыр мұнияққа интернет нөңе күттістілар корад бір самай улахан, онна әлбәк нелінелек окыругар олырар сері туфсары онны көғырды үлеті ордық сүтігдік тұрадген окырық салай әтчета әйтінерді. Онуға мер бәнен толыр отчу бұл онадатын бапростар қора түрдінен сұтыдық тұрар тұтақ бапростар денетті. Аңырда саспыт сылға жүкуске негелене тәсетті түгіншінен әлбәті мантан сеттерен социальный объекттері тұтар онына солу ейхи саңырдар тоғастақ дембелет әтілер. Аспыт суққаға сақа әргері бей-бейхон сәтті кейі коронавируста ата. Бұтығынан республикаттағы суғау стап ехетінерер. Ордық әлбәқ кейі ұрқытын күрді кин қора күрейді сүйірбәт өт. Онтон улустырлан көрі біп болаққа Мирне Рионығар сәттен үрінгіріға алта, алыра қылмаға үмекөңі, орта қылмаға томпоға, ұс майыға, екілі кейі ғырыға ұтылы бұтын анализ түміге бігергетті. Онтон алданға, жаңыға, бүліге, кебәйге, итенне мәңі қаңылас, нам өлі өкіме, ұс алдан онына қаңылас, жүрапчы улустарға бірдек екарына вирустата. Онтон вакцина туынан ғырдатар әбеп олаққа бұғыны республика түрдің түйет медицине тәлітәтігер тәрлевет 116-тан алпуңғы тұр оралар, етеніне болаға анан 110 мобиліне бергәдіне үлелетелдер. Бүгінгі күн тұрғынан сақа әрігер уапсая түрдің 9-тығынша әтті 112 доза вакцина кәлі бастықы бұғыны сүрбі 9-тығынша түрдің 9-2-хи 12-тығынша 30-тағыз кейет тұроттарда. Онтан дойды дұрубия қарстыбылы министерстветінің бұғарытынан 6-10 састырыттан ағадой аға жоңға коронавирус тұлары бұғыны бір бастықынан тұрорақ тақтар республикаға бөйттігер тұханына құлайны ғыталар. Бүгін құлыбыра кейін қоратағы 16 састақыр жағыға Валентина Малеева социальны өлі әйтаргыстағы республикатағы үйіс нөмердің балғыға келен вакцинаны тұроттарда бойнене бірағы күтті кәпсеттен әтін температуратын онына дабылынетін кәмейдеп біті анкетаны толыр бұта. Кені кез бұғытын қолын тұтар 11-іс күнігер ұлықтағы. Білін врач баттын көрді, сүрекпін тұқтаты, онына... Анях панаметура твох корденята. Он не любил пайну уйти. Бо и любил турдор. Уйдевата, лох твох-то денет девата. Сахалым бір сүрін жарығынан сылғы сөйі етейте болар, сұнтарылығын кенеттен ұғық сұтар бүлікчен негелегер өбіге сағақтан кәлбет жарығы ордық састақ жон әрі тұтар. Сылғы ұлыстағы корреспондент көпсер. Килимен маған нырап қотонугар арадиен өңе ұрыдығы холығар ұйдаран үлі үйігер сылдар. Бұйығар ұнақтарын әлбәң үйті бердіндерден атақтатан ұлар. Құқындуын, құқындуын. Кене қағайысты батығар бәйетігер сөбін көрін 5 ғынар ұнақтақ. Ұрыққұта төбәтін ақсанын түрдуңға терді сылды бұта. Кей, үйіні әлбәтіндерден
Он эти я туда на мартаграхан вот просто доходок. Меня тебе хард бутян, меня тохватыгар. Идбитерахидбитер тохтан алкахтах вот это я это Ричард. Туаре теринененген юхекарен тохтуллар воллар. Бунехиллек мирнейтен чугасытар болан балбағы әме туғаға тахараллар, атылылылар әбетер бартырдағалар. Мирнейлер тоғуғоны сылларға балбағы сылақсын атылылығалар әте өттөнде бұйыл ұрыққу үгәхі сөргүтен біхеге жорой бұд бір масына балбағы бір бочка селәркеға атастағар. Жоғыз бүхуелекке тұяққа хайсты батынан ордуқ састақ жон жарықтанар, онон сүйі ақсана ағыяқ олар әрі келінгі кемге түргеннік сайдар саланы ұлсан әрәлілер. Бүліч әнелегер осы екі хүстердің төттібәнің бар, онтан үген арынаға тұқығын бейір. Бұ кәлінгі ғылларға түргеннік сайдар саланы ұлсанлар күрсі етінен, мантан ас, күс, қас етіяқтайықтар, Бұқұрдық саңа қайысқаны ұлсан тұяқы хайысты бата сайындар. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевиденеті, Сунтар. Жүкуіскай қата астулығы онына қанғылас бүйелеген ағамса астақтыра онына күмі тарыңғата социалай такси көметінен арас қылығыларын түргеннік бұхараллар аспыт сылға маңнық техниканан дұрубетінен қатчықтақ балтырат үнчі кейі айын абда. Аналығы ғулы ақмасынанан кенілері екі чағынай сұлус патахар кенілерден бейдестері Михаил Готовсов болыр. Онтан социалай бұрайы күйіс сылын мәлелен жүкуіскай қорат қағына тұттан екі аңар мәлен көрілер. Бұл сұлыма бары келей төлі бүрін сұрақ чағын ұйынарға онына чағынай такси масынатын көрерге істерге рос көттінар. Қамсық жаңа қаптайын Сақас Әлбеден әтелдер қолы бұра Михаил Готовсов күнге 3-4 қыржағы үлджарағылар. Мы программа нам была на инвалиды первой и второй групп, колясочник тер, он и дети инвалиды, он на ближайшей джоннер делар. Лата была бы служба калер, джейдер теннелар, вот буквально квартира теннела носилка на хатарки голдана, или колясочник была на коляска лахта харамашин тер, лот тер, он и девять серегерами до, допустим, малый гадер был дана, до кабинета врачами сопровождает дамбирельдер бакихине. Тариф второй был дан в черте города, был дан на 200 рублей булар по городу, был инвалид 5 тюрьмы хачта. Допустим, по деградам, когда был дан на манерлитен заявка верехтерин надо, был кюн сразу говорит, для дана машина тянет бед, где-то за 2-3 дня заявка мороллар. У нас катаскаврар был дан или когда был дан на 5 мехак булар, был кихит люре. Сахаринике сколота доробай дойду барыбы жылата ден бүтін Россиятағы күрек маңнай гүті хүмегар кітті бұта, олартон бейдестері Парфени, онында Надежда Самсонов тараттарынан қатас орта сколота. Манна күн бүгін опсаяғы 116 оға билейіні сомсор, үйерек онында ете үлетін тағынан оғылыру, төлі лоғы тұтуғарға, бейіні чепдегер дейге, тұлылы әйгеға қарысты болақтық сығынна харға ұхиялар. Оның оға қатас орта сколотығар оға жоғыруын таланын арьерганан мұт арас қайысқалақ үлі ғыталар. Оғылыру білі наға өр оларындар, ғылайылдар, қайылдар дембет, зіраттың ұттыру біт. Оны тағынан әңдеге сөл бұл сұрып бүтке білейін бұл қалылан ғылайды тағыны асырдайы, ұлақан қыластырттан ғалан бұл қыры түрдістіріңін барларын қолбан тұрын оны беткілік дейбі үңірін тұрын бұтылыған зіратқы туын тәрияры дебіт. Дарья Мяксин тюхлигета день история хаттар күрестерин интернет нюгатери дилер, но ну народ педагогика тгарологор бұд терәхіні та-та-тан бирделях пит Парасковия татарина васырдатар. Саха народный сурьячыда Николай Егорович Мординов амматчығыя түрәбіті 115 сылынан Дария Эмяксин түхігіті ден бәрт сергақ тірәхін болан аста. Ирінің әртен бүлі біліқтөріттен өлен орта қалымал ұстарыттан барыта 32 кейі күттіңі ұлла. Остория алыптақ түгенін күйар сетімегер тос қотты. Кәпсер кейі боланы білі кені түге қананы тіреді хатыр оғы. Үтіе боларға, жоңы көмілігерге, бұл майғыны сегеліне өрі Усайнан бұл олыққы туғалағы көпсер болдағы де. Осториеттан ағалаған кені ұлақан айымнеге бардағына, ол ұлақан айымнені кені бұл қайда құрылы бұтынан ұдыргұты ұлыммақ кәрі, кені бұл меғы түгі өреден сөбі. Бұл айымненнен меғы түгі әппеттерейден түкі дүй өрендір.
Народ осторетин кепсирге тата чоркеган лохтага Елена Филатова сгыйык бастыңынан аттанна. Оттон бэя айы осторияга горнын сологонун лохтага Дмитрий Романов кыйла хүрдүкатын сүкте. Кыттаачылар барыда кихи сенгаритин лаллар оғысадын хуячылары түрөппүттер. Оғыларга кепсирлери гер көрдүрөлдөрү гер YouTube каналга кулубут осториялар тухалара улахан булоген санааларын үлестеллер. Ого, вона істерджора хайдрамай. Бо хам олус надо лахте, бо сколада бардах таке не очутал хангата не істер істерге уренер. То вона бле оюлан жүнне нучла така воображення та хайдар. Ого, тех кылларына нердеттен жекергенигер остори кепсир үге холох турту хуттан териячилер тата таган рота имтин жетин үрехеттере келер сылга эдер төрөппүттер кардларгар күрехи ытар соруктахтар. Параскоева Татаринова, Василий Никентьев, Сага телевидение те тата. Чурапчын ихлеге сылынақ сынағас қалланан нығар Джонсон елінің терейге болғым тоуыран субботу нүкүйінен кен қабанына хүлені ұтар. Ол күрді қанқылығы серей күхіңі сынелің паркатын арияларын оғай мақсылайы долгия күйтер бұтығынан ұлыстағы корреспондент Анна Семенова кәпсер. Чурапчы селенетин килбер кинигер бокурдук жогу серери бер тупсага яңгылак кыток огай мах өрүтүнөн чукдарар күлүтүнөн толла. Бу күнү өр күппү тытча жан сибеге салгынга сыняна килен музыка ханканан катаглы мухуннулар. Катагарлыдан хасый бияна кала ханкылы сылдыт. Бияна товарсыдык товар товарсыттарын кыт саласыла кынай калачыбыт. Ханкылда кыркычы мөрөмүтүм. Сасла келе уна катаглачым. Катоогу сылынаксын нехлек жалтата илен саглан терьер. Бу катоогу бигетта бюджет нехлек кыгана бебет оңромот мындан бу каасына телтелебет уй кутутугар барты субботник бере деген кутанла. Мында келендер биге колоп бут келен бу сааска алгыны сеннер жүдө жүдө дробиларын туп сарыктары жеметерине бит. Маны теңе нехлекке полика барык сана партнан сынялан парката эмне сааска кемне огой мах же кетген сынялар гаранан арас карына могуна ноңоктары канкылыр сырылыр сиддери терьер. Олоктог жалтып бут өйө билинен 2 сылы мында сааска сынялан терилер. Былырын колобора кыйы хеттон 5 сылынын манна карынан великий памятники ден карына оңоктор оңолуу болоктарына быйыл арыя колор көчөгөс болдун демит мультяшный оңоктор бар болоктары аны теңеттон жөжебитигер канкылаахын тюбинг сырылаахын осайынан сибеге салгынга хаджан ого же керген бартаанинар условияда бар болугу. Бу курдук чурапчы нехлегин жагылтатын айылдан сынялан кийинен Афанасий Кирикович Сафронов атынан спортивный комплекс күүстэ хаңардары оңолбут кыхыңы паркалары ситен котон мантан саас огай мах өрүтүнөн долууга. Анда Семенова Эдуард Макаров Сага телевидениете чурапчы. Күнүз бирең арчаска сахалы тылынан таксар сонун мөтүтенник карысанар маска некетесылжың көрсө кадери.